Hola amigos, ¿alguna vez os ha dado miedo algo que a los demás les encantaba? Hoy vais a conocer a Nilo, un pequeño elefante que tenía miedo del agua. Sí, aunque parezca mentira, a Nilo no le gustaba bañarse ni jugar en el río, pero con un poco de ayuda y valor, descubrirá que enfrentarse a los miedos puede llevarnos a vivir los momentos más bonitos. ¿Queréis saber cómo lo consiguió? ¡Vamos allá! En una llanura amplia y dorada de África, vivía Nilo, un elefantito de orejas enormes y trompa corta. Le encantaba el sol, los árboles de sombra ancha y las flores que crecían cerca del río. Pero, a diferencia de los demás elefantes, a Nilo no le gustaba el agua. Mientras su familia chapoteaba feliz, él se quedaba lejos, observando desde la orilla. Su madre y su padre se mojaban la trompa, se rociaban agua por la espalda y reían a carcajadas. Los más pequeños se lanzaban al río, salpicando sin parar, pero Nilo solo miraba, nervioso, con las patas temblando. El río era grande, ruidoso y brillante. Cuando las olas golpeaban las piedras, Nilo sentía un cosquilleo en el pecho que le hacía retroceder. «No pasa nada, cariño», le decía mamá elefanta. «Puedes intentarlo cuando te apetezca». Y él siempre respondía bajito: «Quizá mañana». Un día de calor, los elefantes fueron al río temprano. El sol brillaba fuerte y el aire olía a tierra mojada. «Vamos, Nilo», le animó su hermano mayor. «El agua está fresquísima». Nilo se acercó despacio, dio un paso, luego otro. El agua tocó sus patas y sintió un escalofrío. El río hacía glup, glup y plash, plash. Sonaba demasiado fuerte. Retrocedió de un salto y se escondió detrás de un arbusto. «No puedo», dijo. «El agua me da miedo». Su familia no se enfadó. Lo dejaron tranquilo y Nilo pasó el resto del día observando cómo los demás se divertían bajo el sol. Esa noche, mientras el viento soplaba sobre la llanura, pensó: «¿Por qué todos disfrutan y yo no puedo? ¿Y si el río no es tan terrible como creo?». A la mañana siguiente, Nilo volvió solo a la orilla. El agua estaba tranquila y reflejaba el cielo como un espejo. Dio un paso. El agua le llegó a los tobillos. Otro paso. El agua rozó sus rodillas. Entonces, una ranita saltó sobre una piedra cercana. «¿Qué haces tan serio, elefante?», preguntó divertida. «Intento no tener miedo», respondió Nilo. «Pues parece que lo haces muy bien», croó la rana. «El agua solo asusta cuando no la conoces. Mira». Saltó y cayó dentro del río. ¡Chap! Luego, volvió a asomar su cabecita sonriente. «¿Ves? El agua te abraza, no te atrapa». Nilo sonrió, mojó la trompa y sintió el frescor en su piel. Pero cuando una ola un poco más grande se acercó, el pequeño dio un salto hacia atrás. «Tal vez mañana», dijo. La rana se despidió con un salto, dejando un pequeño círculo de agua brillante sobre la superficie. Pasaron unos días. El calor era cada vez más fuerte y los elefantes se bañaban varias veces al día. Nilo seguía mirando desde lejos. Una tarde, un grupo de aves blancas se acercó a beber. Entre ellas estaba Tami, una garza alta y elegante. «Hola, Nilo», dijo con voz suave. «¿Por qué no te refrescas un poco? El agua me da miedo. Es grande y ruidosa». Tami inclinó el cuello y sonrió. «El truco está en no mirar todo el río a la vez, sino solo un trocito. Empieza por ahí». Nilo observó una pequeña charca al lado del río, poco profunda y tranquila. «Por aquí puedo empezar», pensó. Entró despacio. El agua le cubrió las patas, luego el pecho. Esta vez no retrocedió. Movió la trompa y sintió cómo las gotas frescas le hacían cosquillas. Tami aplaudió con las alas. «¿Ves? El miedo se encoge cuando tú creces». Nilo se rió. Por primera vez, su reflejo sonreía en el agua. Días después,
el cielo se llenó de nubes oscuras. El viento soplaba fuerte y todos los animales del bosque sabían que se acercaba una tormenta. Cuando empezó a llover, el río creció rápido. Nilo corrió a su madriguera, pero entonces escuchó un chillido. Era la ranita. Estaba atrapada entre unas ramas cerca de la orilla. El agua subía cada vez más. Nilo miró alrededor. No había nadie cerca. El corazón le latía muy deprisa. Tenía miedo, pero sabía que debía ayudar. Sin pensarlo, corrió hacia el río. El agua salpicaba, fría y ruidosa, pero esta vez no retrocedió. Con su trompa apartó las ramas y levantó a la ranita. «¡Te tengo!», dijo. La rana saltó a su cabeza y juntas volvieron a la orilla. Nilo estaba empapado, pero sonreía. Había entrado en el agua sin dudarlo. Cuando la lluvia paró, el sol asomó entre las nubes y un arco iris se dibujó sobre el río. La mamá elefanta lo abrazó con la trompa. «Estoy muy orgullosa de ti, Nilo». Desde aquel día, el elefantito ya no se escondía. Iba al río cada mañana con sus amigos, jugaba con las olas y lanzaba chorros de agua con la trompa. A veces, cuando el agua le salpicaba los ojos, recordaba lo mucho que le asustaba antes y reía. «Mira, mamá», decía, «el agua sí que da cosquillas». El miedo no había desaparecido del todo, pero ahora era tan pequeño que cabía en una gota.